Pasti semua orang butuh alat ini. Vacuum cleaner portable yang bisa di-charge. Solusi praktis untuk menjaga kebersihan rumah dan mobilmu. Desainnya yang kompak dan ringan memudahkanmu menjangkau setiap sudut. Dengan daya hisap kuat, debu dan kotoran hilang seketika. Tak perlu khawatir kehabisan daya. Cukup cas dan siap digunakan kapan saja. Hemat waktu dan tenaga dengan vacuum cleaner portable yang selalu siap siaga. Segera miliki sekarang dan nikmati kemudahan membersihkan di mana saja.